Iepenloftspullen, de hobby fan Fryslân soenen we hast sizze kinne. Foaral op it plattelân is it iepenloftspul tige populêr. Ik sil der in pear opneame, de Himrik, Jorwert, Winsum, De Jouwer, Starum en Wergea. Oer de lêste aanst in wiidweidige reportaazje. No earst in petear oer al dy iepenloftspullen en dat doch ik mei Hans Brands. Hy is fan de provinsjale kommisje Iepenloftspul. Menear Brands, no hawwe we der dit jier acht of njoggen. Hoefolle dêrfan sil jo ôfgean om te sjen? No, ik wie fan doel om se dit jier allegear te sjen. Ek omdat ik der in, my frege is om der in stikje oer te skriuwen foar de Fryske Toanielkrante. Mar oars, no, ik besykje altyd wol om safolle mooglik te sjen. En de Blues Brothers, gean je dêrhinne yn Wergea? Ja, absolút. Dat is, dat is wol in ploech dy't, miskien kinst dat net fuortendaliks fernij neame, mar it is wol in hiel aparte ploech. Want sy besykje op har op in hiel eigen wize in stik mei in tema te meitsjen op in nou, hiel ferrassende manier. Hat altyd in hiel soad mei muzyk te krijen. Dat is hiel aardich. Oké, no en dêr sille we it dan no ek oer ha, want Wergea dy spilet de blues. Ien kear yn de twa jier stiet it doarp Wergea op syn kop. Dan is it iepenloftspul yn it doarp. En de fjirde edysje fan it Wergeaster iepenloftspul is in bewurking fan The Blues Brothers. Krekt as by de foargeande stikken is ek dit stik wer in produksje dy't troch ynwenners fan it doarp sels skreaun, bewurke, makke en spile wurdt. Yn Wergea meitsje se wer in heech stantsje mei it iepenloftspul The Blues Brothers. En tusken de buien troch wurdt der dan ek hurd wurke om de premjêre woansdei sa flikkeloos mooglik ferrinne te litten. Sintraal stiet it ferhaal fan de bruorren Jake en Elwood, dy't yn koarte tiid in fiks jildbedrach boppe tafel moatte sjen te krijen. En dat kin mar op ien manier, back on stage mei de band. De film en in jongereinstik wienen it basismateriaal foar in trijetal skriuwers fan it stik. We hawwe besocht om it wat nei ússels ta te skriuwen, nei in situaasje dy't foar ús allegear in bytsje herkenber is. En der binne ek dingen yn de film, we ha ek sein, dan kinne we ek wol in skerm der delsette en draai de Blues Brothers, mar dat is ús opset net. Hè, der sit ek muzyk yn dy't wol oanslút by de sfear fan it stik, mar net yn de film foarkomt. Neem bijvoorbeeld de Amanda-scène. Ik bedoel, dat is een heel, hele duidelijke scène. Ik bedoel, dat speelt nogal, zulke soort taferelen op televisie en weet ik wat. Dus dat is wel heel erg naar deze tijd schreeuwen. Ik denk dat dat wel het duidelijkste voorbeeld is. Toen hearde ik in lûd wêr't ik kjel fan waard. Want wat hearde ik? Wat hearde ik? Ek foar regisseuse Janneke Bergsma wie it in hiele klus. Ynearsten hast in filmysk skript en dat moat in teatraal, toanieltechnysk skript wurde. Dus ja, sommige dingen binne hiel leuk betocht. In hiele lange achterfolgingssêne bijvoorbeeld yn dy film, dy duorret leau ik hast wol tsien minuten. Ja, dat hâldt hjir mei in pear minuten op en dat moat ek yn in oare foarm getten wurde. De lingteferhâlding tusken de beide bruorren Jake en Elwood lit ek wol sjen dat se yn Wergea in eigen draai oan it stik jûn ha. It is ek ús stik en ja, dat hawwe wy sa makke omdat dat gewoan ús better útkaam. En ik fyn it, it bin echt myn Jake en Elwood. Dat stiet as in hûs. It ljocht, Elwood, it ljocht, sjochsto it net? Nee, ik sjoch neat. Dochst al, Jake? Griper? It ljocht, Elwood, de band, it ljocht seit de band! It ljocht, de band? De band, Elwood! 5000 gûne! De band! It ljocht! De band! Do hast gelyk! Dat is it! Ja, ja, ja! It binne hiele coole types. Weinich reageare, cool bliuwe en ja, dat moatst wol neidwaan natuerlik. Binne jim yn it echt ek sa cool? Ach ja, nee. Dus drok as wat. Dus it is wol muoilik? Ja, ja, muoilik. Mar ja, we ha in sinnebril op en in swarte hoed op, dan, dan ha we fan, fuort fan it begjin al dien mei de repetysjes. Foar de earste repetysje de hoed op en de sinnebril. Nou, dan fiel je je fuort, fuort al wat, wat cooler. Alle spilers binne Wergeasters. Dat sil foar in regisseur wol in beperking wêze. No, dêr sit je wol talint. De kommisje dy regelt dus, de, freget de minsken. En ek net altyd deselde minsken. Dus se wolle ek echt dat der in trochstream is yn oanfier fan spilers. En dat hâldt yn datst ek wer mei minsken wurkest dy't noch noait spile ha. Dus dêr moatst wer by de basis begjinne, sis mar. Mar dêr ûntdekst ek wer minsken tusken dy't it foar harsels ek net wisten dat se wol spylje koene en it dochs wol kinne. En de beide bruorren? It binne ruwe bolsters mei in blanke pit. Ast fanôf jannewaarje tot en mei ein juny by mekoar bist, ja, dan sjochst natuerlik wol wat oars tsjin elkoar oan as, as normaal. Ik bedoel, do komst faker by mekoar en dat sis ik, foar de tiid koene we elkoar wol goed, mar ja, it hat no wol iets ekstra's. Der falt aanst in gat en wol ik him ris beet hâlde, mar dan is er der net mear ofsa. En de útfieringsdata binne 14, 16, 17, 20, 22 en 23 juny, jûns healwei njoggenen. We binne tige bliid om hjir wer foar jimme op 'e planken te stean. En we wolle spesjaal tank sizze oan de gemeenteplysje, Ryksplysje, Wetterplysje, fan Huzelû, Sweins en Peins, Boarnsterhim, Teunis ús heit, Kenos ús mem. En tink derom minsken dat it net útmakket wie't jim binne, wat jim kinne, op it húske moatte we allegear stinne. Der binne dingen dy't ús allegear itselde meitsje. Allegear itselde reitsje. Jim, sy, wy, allegearre. Everybody! Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Someone to love. Sweetheart to miss. Sweetheart to miss. Sugar to kiss. Sugar to kiss. I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, you, you, you. When my soul runs high. You, you, you. Sometimes I feel a little satisfied. What a baby just reach me. I never, never, never think I with you. Wolkom by de aktualiteiten fan hjoed op freed 16 juny. De iepenloftspullen yn de provinsje driigje troch it oanhâldende minne waar yn it wetter te fallen. Grutte teloarstelling by al dy frijwilligers dy't de ôfrûne moannen sa hurd wurke hawwe om de teaterspektakels yn de iepenloft sukses wurde te litten. Gewoanlik rint by it publyk it wetter út de mûle wannear't de iepenloftspullen opfierd wurde. Mar no't it wetter mei bakken tagelyk út de himel rint, is it entûsjasme fan it publyk minder. It is dan ek gjin pretje om no ûnder de bleate loft sitte te moatten. Mar yn Wergea binne se nei ien kear útstel fêst fan doel om it fan de jûn trochgean te litten. Ja, wy hienen woansdei rekkene op de de première en de omstannichheden wienen sa striemin dat we ha besluten om it net trochgean te litten. Dus de première dat sil no dus jûn plakfine, want sa't it no liket gean we gewoan jûn wol los. Jennepik. 34, 535, 42. 536, 36, 71. 18. 557, 72. Wat, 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 hij is een nacht van die verrekte knippers. Praat mij er net van. Ik kies voor schieten en spuien. Dit ben Jake's je laatste kriebel. Ik kom maar de vingers te knippen en ik ben vrij man. Denk dan weer eens dat we van deze ratputjes af is? Jou die nou koud hel. Wie weer heeft die op de hoed gekozen voor die overval op dat tankstation? En dan is dan eens dat we draaien zitten. Vrij man, zo Zo is die de poesten net uitscoren. Stel, Jay, dat is er jij eruit kan. Wat zoek dan eerst wel? Een mooi wie onder het hem zitten? Ja, ja wees maar oors. De bluesbrothers lezen goed bij de Piet. Ze ben geleun op his bluesmobiel. En vooral je, dat ben krijg extra. Als het maar blinkt. Hoppa! Ja, dat is. En dan ril ik alweer op de planken tank. Hoe is het in de holle, Jake? Putten dadelijk de kuip maar al hier? Ja, wis, wat oors. Als ik als ik thuis ben, de blues man, I'm on my way. The Blues Brothers back on stage again, yeah. Everybody, Hey. Blues, Jake. Blok 2, cel 9, nummer 7474 405B van Bennett. Hier weer al. Blues Jake, kunstskip van die vrijstelling. Blues, Jake, in vrijheidstelling, ingaande direct. Directe in vrijheidstelling vanwege goed gedrag. Zou je nog heel goed gedrag? Krijg wat voor die. Vier is kriegen, drie is het. Nog maar 50, hè? Nog gedragen. Is het drie keer tegen. Maar niet iets. Is toch wel lang weer op. Net, dat reken niet uit. Ik zet op. Helm erop, de Cadillac draait en de blues die raast. Hey! Hey! Zo much, wat zie je? Dan hou maar dit. Zo'n fjouwer, 405 B van Bennett. En van Blues. Twee. Jouwer Sander, Jouwer Sander, 405. B. J Blues, tegen het zin. Twee. Zo'n fjouwer, 405 B. Blues, J. Blok 2, cel 9. Zeg maar zelfs. Kleen, uit zijn het ondergoed. Het bende worden van Eerachting Willen. Doe die kleen uit. Blues, jouw bezittings binnen bij opname in volgorde van aangifte noteert op deze list. Bekend onder formuliernummer 101C. Neem de bezittings binnen opbergen in deze dozen. Bij ontslag bij uw rug op de omjefte van jouw bezittings. Data laten jou die herkennen als jouw eigendom. Als het voorwerp dat ik omheen ga van jou is, dan zeg jou ja. Als het voorwerp dat ik omheen ga net van jou is, dan zeg jou nee. Begrepen? Dus groentje, wit. Yep. Strik, zwart. Yep. Hoed, zwart. Yep. Zonnebril, zwart. Yep. Broek, zwart. Yep. Sokken, naar alle gedachten, wit. Yep. Jas, zwart. Jas, zwart. Ja. Beurs, leeg. Yep. Hier per sprong, zwart. Yep. Condoom. Yep. Heare jesses! Kondoom brûkt. Oh ja. Dan hjir jo hantekening foar ûntfangst. Do bist frij man. Dy doar dêr. En? In sjitting. En? Dêr ek. Moai, goeie wei. Dêr hast de keet. Dy ha ik ruile. Ruile? Wêr dan foar? Trije stokballen, in stik leverwoarst en in mikrofoan. Bist do no hielendal gek wurden? Ik wie ripskjin en rappich. En it sjongen sit myn bloed sadwaande. Sadwaande tochtsto. Jake sit ûnder de blauwe pannen. Daar kin ik dat bloedmobyl moai fan patse. Do sitst der net alle dagen op de hongerpôle. Ik net dan. Myn eigenste broer. Pyk út itselde nêst. Pak út deselde lapen. Hâld op mei dat gejeuzel. Bring my hûs. Nee. Nee? Wat nee? It hûs. Gjin hûs. Gjin hûs? En it nuttige fansels? Jep. En ynstruminten dan? Ynstruminten net, hè? Ik ha alles ferkocht. Ik wie sa earm as in lús. Ik koe fan earmoed it húske doaren fine. Wêr moatte we no hinne? Ik ha in keamer. Yn Christman. Do witst net heal hoe bliid ast do my makkest. Mei dy op 'e keamer, dêr ha ik al sin oan. En hoe komme we no by dy filla? En wat foar bolide mei dit dan wol wêze? Us Peloes op fet! Oerspuite yn eigen kleur mei teleskopyske antenne. Sit ik trije jier yn 'e doaze te knypwripen, kom ik lang om let frij, moat ik ride op in dûbel toiletblok op Shell. Zo? Betanke, Elwood, betanke, jonge. Net nei 't sin? Nee, net nei 't sin. Dan sitst nei stêd ta rinne moat. Shit, shit, shit! Is ek noch wol in echte ITTA? ITTA? Aerodynamyske turbotandem autopet. Dêr is wol jild foar. Net echt. Hy is al ôfbetelle. Hiene se dizze Playmobil net mei swarte sittings? Soest der net in oerhaal fan krije? Those rats in the street. Is it really Monday? Time to find some trouble again. Make a big got to this mind. Dancing on the mirror, there's no disbelieving suspense. It's the dance, it's the dress. She's a godsend more or less from love in the city, centuries end. My body's holding out for heaven. It's not from radar. We just screwed up for a game. Nameless we used to know. It might be scandals whisper. These kids get the eye. Call it pirate radar. Scooping out the river some trend. But then nobody knew. So sees the arrow thing I do. Love in the city, centuries end. From love in the city. Hier bij het rottenkleester. Bij de keno op zitten. Hast du een dik maar een bol voor hoor. Bij de keno op zitten zo. Beetje verstandig. Ze het ik bij in de Marwij West, nee? Nou, lekker om vrede. Boven dat heeft de tas aan. Ik zit wel eens vaker wat tas. Dat is ik mag je nooit verbrekken. Daar komt alleen maar aan van. Nee, jongen, ja. Er is mij van alles tas aan. Maar daar is ik niet van op een Wat minder eerlijk, kom hoor. Oh ja, net hem even even vertrekken. En hier die rot zit een ribbel door een reefvleek. Hoi de bloesjes, hier toch. Zit, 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 zit. Jake, jongen, dat is er vrij. Zij is dus, blita. Ik, jongen, ik. Alex werd wat vleuger in de 20. Het is heel laatste week in de jankpolen. Hoe bedoelt? Wist je dat dan net? Jongens, het stiert voor maar smoutsteek. We zitten al het nek hier tegen de klets en als het net verhoord, komt er je maar kwap op een kop verdiend. Hoe bedoelt? Dan wordt de hele handel hier verkocht. Want hier hoeft voor een kielzoet die smoort in de zin. En waar zo deze Jumbo Campy wel? Scambi daar Jake Blues. Zo gewoon voor het praten hoe die vroeger thuis. Als meer weten was, dat vrees het maar hoe nu mem. Daar zit ze, in de loods. En maar net te beluisteren, ik zoek zitten. We zijn net de broeken vooral, de gemieter. En de keno had naar neer de broeken weg. En waar zo dat ik wil? Sjoch, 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 sjoch. Jake en Elwood. De beide broren Blues. Kom verder. Goeie, Kate. Mem? Goeie, mem. Zitten. Daar. Teune zei dat smout steen op de rent dan daarin. Zo, weet je dat al? Ha wat, Teunis had gelijk. Het huis staat de stream in voor. Er is een belastingsschuld van 4000 gulden en die maakt vastvrij vertellen werk. En oors? Oors sluiten ze dit orde van taflecht en laatste kans. Er is een projectontwikkelaar die wil smout steek keertje, omdat hij hier een bungalowpark bouwen wil. Een regelrechte ramp. En dan druk ik me nog zwak tegen. En wat bakken dan maar die jongens? De jongens, die eren me uitroepen verrooide ziel. Komen weer op elkaar de klinkers. Binnen willen we drie dagen naar binnen van koert aan een keert. Ach, meeske, hoor op maar een crimineer. Zit me net over de geld in. Dat ritselen wij wel even. Om naar de Elwood. 5000 gulden, wat zoet bij. Ritsel je? Ritsel je, saaiste? Ik wil dat smarige stel van daar net had. Hast me goed begrepen, Jake Blues? Dat wil ik net. Ja, wis. Wakker zweren en zwetsen. Maar zonder die 5000 hudde bal sta je mooi van lul. Wat zei je? Wat zei je daar? Ik kon daar net verstaan. Hij zei dat er wel helpen boer. Ja, maar dit voor. Wat zei er dit voor? Ik zei als je weigert uw geld ondernemen, dan sta je mooi van lul. Ik ben je. En dan Switbrot, ha ik foar jim yn 'e pleit west. As jim ris heal wisten hoe sear as it my docht om jim wer werom te sjen as slucht foarhinne dieven. En boppedat slaan jim ek noch de meast ûnhuere taal út. Twa jonkjes dy't ik sels út de goate wei helle ha. Ferdwyn en weagje dy net wer foar de fuotten te kommen en jim myn libben bettere ha. Wiene de hearen faaks ferleard hoe't se har hâlde en drage moasten, wat ús mem oer? Ja, mar dat duorre net sa lang. Keno wit krekt hoe't sy ûnthâld wer opfrisse moat. Hat se der ek mei jimme hân oer dy skuld en sa? Ja, en hoe't it mei de jonges kaam en wat bart der mei dy, Teunis? Soesto ek dien krije? Tochtsto no wier dat sokke smearlappen as dy bungalowbouwers har om my begroatsje? It sil harren dierber wêze wat der mei my bart. Nee jonges, we stean hjir allegear oan de râne fan it wek en der moat al in merakel barre wolle we net mei kop en earen ynstrûpe. Do moatst dysels net te gau by it jiskefet sette, Teunis. Wy, Jake en ik, sille ús âlde thús rêde. Ja, jim binne daalks ús earste famylje. Do ús heit en Keno ús mem. Al is dat ek in hurd yn. Poerbêst allegear. En wêr wol sa gau dy 5000 gûne wei klauwe? Jim dogge gjin nuvere ding no, hè? Dan wit jim blikslaach te skoan wat ik dêrmei bedoel. Haw mar gjin noed. Wy fersiere dat wol. Do bliuwst hjir gewoan hûsbaas, wat sille wy no belibje? Teunis, jim tinke deroan dat wy him hjir smoare litte. Ik hâld fan jim, mar wie yn myn eigen jonges. Wês ferstannich en ferrot jim net yn 'e nyp. Dy 5000 gûne dy komt op 't kleed, sit dêr mar net oer yn. Mar wol earlik, jonges. Tink deroan wat jim mem ús leard hat oer goed en kwea. No, goed, eartiids wie ik ek net altyd skjin op 'e hûd, mar ik haw myn libben no bettere. Ik haw my oansluten by de folgelingen fan de ingel Amanda. Jasses, Teunis, in sekte! Nee, nee jonges, dit is oars. Amanda hat kontakt mei de himel. In faksferbining of gewoan telefoan? Amanda is net sa'n toutsjepop dy't wetter ynstrielt. Jûn praat se yn it doarpshûs, kom mar mei dan kin fansels hearre. Do wolst ús dêrhinne ha, prakkesear der net oer. Ik ha it mier oan dy swartje, altyd dat gekliem oer himel en hel. Doch it dan foar my en harkje nei wat se te sizzen hat. Gjin hier om myn hân. Jake! Teunis hat miskien wol gelyk. Folle minder kin wy der ommers net fan wurde. No, doe dan mar. Want in gorgels op dy oer mei kreakeamer, dat laket ek net. En faaks hawwe der ek noch wol flau by. Dan lear je raas om it hert is. Teunis, wy komme jûn mei dy yn de preek. En sit menear oer it jild yn, dat rêdt wol. No, we sille sjen. Net te let, hè, yn it doarpshûs. En dus ha dyselde BH mei de roeseltsjes om it kupske. En ik ha net oars dit auto besteld, dus slút. Grietsje, Deare! Wat skeelt dan? Ik, ik sjoch Elwood en Jake Blues. Dat kin net. Jake moat noch twa jier sitte. Minsken, wat sjochsto gril om dy hinne? Bist dochs net yn ferwachting, wol? Nee, ik seach se. Beide. God, Geartsje, dat kontsje fan Jake. Ik soe it op in neare nacht en mei regen ticht út kinne. Bin ik read yn 'e hals? Ja, dat moast al rune ha. Wa, sjochst no wol? Dat die ik altiten as Jake yn de buert wie. Ik krige oeral útslach. Wat watst ek mei sa'n fielt? No, wa wie der dan neffens dy? Dêr, Bart Smout-Stee. Hy stapt yn in soarte fan dûbele rolstoel. Mei allegear rook. Teunis stie der nei te sjen. Rook? No'tst it seist, der hinget hjir wol sa'n bedoarne blûslucht. Fan kearde ûnderbroeken en switsokken. Teunis, hè? Derhinne. Teunis! Teunis! Goeie famkes, wat wie der? Teunis, hasto niis krekt mei Jake en Elwood praat? Jake en Elwood? Ik ha mei safolle minsken stien te praten hjoed. Jake en Elwood? Ik miende oars dat jim dy beide net mear suver hearre mochten. En toe, Teun, as wy dyn ûnthâld no ris wat opwaarmje. Wie froulju mûle sels op te rossen en wriuwen, dêr wurd ik fien en oars fan. Dy jierren ha ik hân. Ik bin al foar de twadde kear skjin ûndertroep. Dat gewrot sit my allinnich mar op de skouders. No, dat is grutspraak, Teune Kreun fan my. Mar it wiist dy kant al aardich út. Doch net sa, doch neat. Wat soe dyn ingeleman wol net sizze as hy hearde hoe'tsto hjir stiest te ligen? Hâld Amanda hjir bûten. It kost sokke wibelkont as jim net om har namme te brûken. Hoewol lige my net, seit Amanda, ik sil net sizze dat ik niiskrekt net mei Jake en Elwood praat haw. En bliuw my no fan 'e hûd ôf, ik ha noch wat putsjes. Sjochst no al? Dy âlde trochknâl hat wol mei dy beide etterbakken praat, mei Elwood en mei Jake. Dat hat der alles fan. Dan wurdt it no tiid om ús oan de ôfspraak te hâlden. Dan moatte wy de rekjende wie it sein jaan. Dus spoar dy beide labbekakken op, dan sille wy der bloedbrothers fan meitsje. Foar al dy nachten dat se ús allinnich lizze lieten. Foar al dy beloften dy't se brutsen ha. Foar al dy jûnen dat se ús blaubekje litten ha. Foar al dy kearen, dy kearen dat se ús te kak setten ha. Dat se ús by de poat hân ha. En sa. Dêr sille wy de Bluesbruorren foar bliede litte. Ien foar allegearre. Allegearre foar ien. Allinne al dy nammen Jake en Elwood beswarje my de kâlde rillings. Ik begryp no net mear dat hy myn takomst wie. Allinne al it sjen fan Jake en Elwood, we krij dan oeral wer fan dy plakken. Ik begryp no net mear dat hy myn takomst wie. Dus wat dogge we deroan? Pak se oan dy twa, bring se om dy twa, jel se fyn dy twa. Wy litte ús net mear lije. Se binne om te kotsen, Jake en Elwood. It is net sa bêst dat se werom binne as se earne har gerak hân ha. Lit se dy gewoan wei lizze. Dus wat dogge we deroan? Pak se oan dy twa, bring se om dy twa, jel se fyn dy twa. Wy litte ús net mear lije. We mei ús allen kinne der wol wat oan dwaan. We mei ús allen kinne der wol wat oan dwaan. Wa is nocht? We baan deryn. Jim witte wat jim te dwaan stiet, freekjende wiven. Pak se oan dy twa, bring se om dy twa, jel se fyn dy twa. Wy litte ús net mear lije. Allinne al dy nammen Jake en Elwood beswarje my de kâlde rillings. Ik begryp no net mear dat hy myn takomst wie. liket sy ús de wierheid. Amanda! Bruorren en susters! Bruorren en susters, doe't ik fan 'e moarn wekker waard, doe hearde ik in lûd. Doe't ik fan 'e moarn wekker waard, doe hearde ik in lûd wêr't ik kjel fan waard. Want wat hearde ik? Wat hearde ik? No, wat heardesto? Stil, wat heardesto? Ik hearde it yslike lûd fan tûzen sielen sa weismite kin. Sielen fan minsken lykas do en ik. Sielen fan minsken dy't libbe ha, libbe ha op dizze ierde. En wat dogge dy sielen as se ûnsichtber oer de ierde swalkje? Sy sykje it ljocht, it himelske ljocht! Mar sy sille it ljocht net fine, foar harren is it te let. Te let om it ljocht te sjen wat se earst net folgje woene. Soargje derfoar datsto it ljocht no sjochst, broeder! Soargje derfoar datsto it ljocht no sjochst, suster! Minsken dy't blyn bin, help jim derôf. Jim gean tefreden wer by my wei. Brûk dyn hyp no lykas dy ingel God. Priis Marie, ik bring it ljocht. Ik bring it ljocht, ik bring it ljocht. Ik bin de echte oaren bin net. Ik striel gjin wetter, ik lykas in Dris Marie, ik bring it ljocht. Lit dy wer rinne as kreupel bist. Drankjes ha 'k net, ek bidden helpt net. Gean net langs doarren mei al dyn lytse bern. Dris Marie, ik bring it ljocht. Ik bring it ljocht, ik bring it ljocht. Ik bin de echte, oaren bin net. Ik striel gjin wetter, ik lykas in Dris Marie, ik bring it ljocht. Kom mar by my mei jimme gebrek. Ha mar gjin noed, it kostet hast neat. Earst ha 'k it cash mar binnen, dat mei ek. Dris Marie, ik bring it ljocht. Ik bring it ljocht, ik bring it ljocht, ik bin de echte, de oaren binne nep. Ik syl gjin wetter yn lykas hun. Dris mar yn, ik bring it ljocht. Dris mar yn, ik bring it ljocht. Dris mar yn, ik bring it ljocht. It ljocht! Elwood! Ik sjoch it ljocht! Ljocht? Wat foar ljocht? Wêr hasto it oer? It ljocht, Elwood, it ljocht! Sjochsto it net? Nee, ik sjoch neat. Dosto wol, Rieper? It ljocht seit de band, Elwood. It ljocht seit de band. It ljocht? De band? De band, Elwood. 5000 gûne, de band! Jawis, dat is it! De band! Clean heart, clean and sure. Clean dream, bad start. He loved his brother and sister. Luke and Tony call him Mister. They made him feel much more like a man. He loved his daddy, though he never told him, and how he loved his mama. He loved, he loved the light, like an Jonge, ja. Do en ik wer op 'e strún mei de band. In pear konserten in plat foar en tsjakka, dy 5000 piek ha wy yn 'e ponge. Jake, oer dy band. Se krekt ha ik it net oerdoeld, mar ik ha neitocht. En, die it sear? Nee, serieus. It sil net tafalle dy jonges te finen. Dy jonges ha in baan. Stjerren, Jake. In echte baan. Ferdomme, Elwood. Do en ik hiene in ôfspraak. Do wiest bûten en ik siet binnen. Do soest kontakt hâlde mei de maat. Wy binne útmekoar. Do soest de band by mekoar hâlde, Elwood. Wêrom hast my noait ferteld dat it in brutsene boel wurden is? Do moatst 5 jier sitte. Somewhere in the next block. De gedachte oan de Blues Brothers wie it iennichste wat nei de trui skoarre. Dêrom ha ik it net sein. Ik woe dy beskermje. Ha beliegers is bedoele. Beskermje? It wie foar dyn eigen goederbêst. Yn myn boek hjit soks beligen. Shit, kin ik noch noait ris rêstich 3 jier de bak yn? Finger on the trigger for the years to come. Verrek. Bromsnor. Nou? Ja. Shit. Wat is het te redden, heren? Ha wy wat misdien? It wie troch in read ljocht. It wie oranje. In read ljocht mei in ûnregistrearre ljocht op in autodyk. Wy binne hastich. Yn it tsjuster en sûnder ferljochting. Hawwe wy wol in bel? Ja, boppe-oan tussen de skonken, no goed. Oars besjen. Lytse mantsjes mei grutte bekken. En wat jimme der hjir by in grislike hekel oan ha. Jake! Lit dat rioel no. Sla my gjin acht op myn broer, ynspekteurs. Dy rekket de lêste dagen geregeld yn 'e stress. Mar hy hat wol gelyk. Wy binne gleon hastich. Wy binne op hillige missy tafallich. Of jimme? Lekker dus foar de kollega, fynst ek net? Ja, jim stappe by de planken del, baaskes. Papier, fuortendalik. In rydbewiis, in paspoart, gemeentlik ID's, creditcards, visfergunnings. Wy binne Jake en Elwood Blues. Elk normaal minske hjir wit wa wy binne. Wy ha hielendal gjin papieren nedich. Kom op mei dy papieren. Wat sizze se no? No, ik bin de lêste seis moanne net oanholden. Mar ik bin bang dat dizze beide plannen mear in smots ha. Smots? Steatskompjûter Multioetreder Datasysteem. Blues, Elwood, 172 oertrêdings, oanhâlde. Blues, Jake, op proefferlof, ek oanhâlde. Wat tinkt dy, Elwood? Binne we de bear? Ja, wy binne de bear. Dan moatte we mar tinke. Jep. Maar sterk, kommissaris, sterk! Oproppen alle dienst, oproppen alle dienst. Twadde swartklaaide manlju útnaaid by oanhâlding. Rjochting sintrum. Herhelling twadde swartklaaide manlju útnaaid by oanhâlding. Rjochting sintrum. Oanhâlde, ik herhelje oanhâlde. Warskôging nei alle gedachten sjitkleur. Herhelje sjitkleur. Ein. Sit der mar net oer yn, Jake. Komt wol goed, as wy derút komme teminsten. No, sa fier is it noch net. Spui my net sa yn 'e ear, kearel. Mar wat wolst dan dat ik doch, Opel man, dat typ. Do moatst net de hiele tiid sa negatyf wêze. Wêrom komst net ris mei wat opbouwende krityk? Do hast ús yn dizze griemerij brocht, hellest ús der ek mar wer út. Do woest derút, seiste? Klear. Myn hûn! Myn hûn! Dan ha myn horloazje stikken makke. Ik sil dy hufkes pakke, dat is it lêste wat ik doch. Seachst se, seachst se no? Ja, se binne op de kwarje. Dus do hast se ek sjoen, dy geile futsjes. Se binne dy kant út fearn, Gryt. Soene dy beide sûgen nei Elwood syn dekstâl ta gean? It soe kinne. Silst avontoerje? Jawis, fuorten ien. Ik sil de wreekjende wieven oproppe. Moai, dan sil ik it guod ophelje. Rom is oars, mar it is thús. Hoe faak komt dy ferrekte trein lâns? Sa faak datst op 't lêst neat mear fernimt. No, dan wie dy mysels sa stil as in snein op 'e Nijstêd. Hoe sit dat? It sil der aanst noch wol rûger útnaaie. De plysje hat dyn ID. Dus ha se dyn adres. Ik ha myn ID ferfalske. Dêr stiet no Huismanstrjitte 5 te Hearrenfean op. Mar dat, dat is it Abe Lenstra stadion! Oh, she may be weary. Young girls, they do get weary. Wearing that same old shaggy dress. But when she gets weary, try a little tenderness. Fandango. I know she's waiting, just anticipating the thing that she never, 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 never Ja. says is yes. Hoi Lies. Elwood hjir. But while she's Sis, waiting, witsto wat JJ op 't stuit by dien hat? try Kelner? a little tenderness. Hy hat in echte baan. That's all you gotta do. This is for you. Hey, doe't er dy sitte liet, hat er doe ek in It's not koffer meinaam. In just swarten ja. sentimental. Twa no, grutte no. silveren J's derop, ja. She has Hy a hat him noch. Wat moat in kelner no yn goedichheid mei in trompet? Yeah. Yn restaurant de Ald Steens. But Wist wol dat yn dy sike sekketent oan 'e rûn lei. so gentle. Wat seist? Hy spile der noch mei de hoarn. Hulde, Lies, do bist de pop. Se spylje noch mei mekoar. Yn restaurant de Ald Steens. Wist wol, sa'n fretstân mei lytse mieltsjes en grutte rekkens. No, dan moarn fuort mar nei dy foerkleine ta. Even fan 'e wike al los. Iten hat, folgje noch wat te kaaien. But it is so, so easy. All you gotta do is try a little tenderness. Yeah. Oh, baby, please me, squeeze me, never leave me. Oh, yeah. hawwe we hjoed alris earder heard. En doe? Yn it Hearrenfeanstadion. As ik ergens fan om myn nekke gean as Cambuur-fan, dan is it wol dy pompebelêder bringst. Ik mei dy poppenboys oars wol graach sjen, hear. Mar no stiet Tryater dêr te repetearjen. Ja, en as ik noch staccato lear, ha we noch de soad fan krije. En ik krij de soad fan dat gejakker troch de provinsje, dy goedkeape escortsjes. Ja, dat ha we al faak heard. Mar wie is der troch tûk speurwurk lang om let yn slagge om dit adres te finen? Do. Ja, do. Oh, dat woe ik mar even hearre, ja. Mar wat bart der no eins fierder? Wy wachtsje op fersterkings, want dy beide kinne fjoergefaarlik wêze. Wy ferspriede ús yn it gebou en hâlde ús ferside oant ik it teken jou. Hear! Oh, wat ha ik hjir lang op wachte en no is it safier. Oh, Geartsje, alsjeblieft, mei ik it dwaan? Oké, Grytsje. Elwood is in grutte hufter, mar Jake is de helte slimmer. Hoe bedoelsto dat, slimmer? No, sa't ik it sis. En no gjin gjin begrutsjen, want dy geleurne bokken ha net oars fertsjinne. We blaze dy bongels oan krom, Gryt. Kan net, ja. Wat sei? Kinne we de bandleden opsykje? Wat in binde! Se binne ek sa rûch as tas, de jongelju fan hjoed-de-dei. Net gek? Wat? Wat ha we hjir? In plysje? In stil ien? Sjochst oaren op de ferkearde kant út rieden? Ja, gelyk. Dêr ha ik gelyk. Mar dat ferrekt om de neat. Hjir kinne wy ommers dochs neat mear dwaan. Mar is al. Hé, hé. Sitte der minsken ûnder? Ja, in pear kollega's fan jim. De undercover ôfdieling, tink ik. En de bewenners? Elwood? Oh ja, en syn broer. Dy wie juster kaam. Elwood wenne der al. En sa't jij krekt ferhale, tink ik, dy sit yn it bak, sjoch. Moai hear, dy beide. Ik sil jim wel fertelle. Ja, ja. Hast dy beide ek fûn? Nee. Mar wat sjoen? Wat? Sjoen? Binne der dan net yn? Nee, want se rûnen fuort. Hokker kant út? Ris efkes sjen. Hoe wie it ek alwer? Dy kant út! Moai, leger rinne. We binne moai op 'e tiid útnaaid. Dat wit Jake en Elwood no ek. Mar hoe soe Jake him no fiele no't er ek de ûnderlizzende partij is? Jake, dy fielt neat mear. Dat hat wol oars west. No, wat sizze jimme? Keapje we der ien op? Ja, want it stapt hearrenfearich hier. Wat in klap, né? Wie dat maklik? Sa krige wat in tak af. In pear rotsakken. Wol, Jake. Oh, no gjin weage earm Grietsje. No, en sil ik hast ris bestelle, want dan lear dy ras my gewoan in foet. Ik wurd al sa roppich, hè, fan dy ekspoatsjes. Jonges, it fersyknûmer. The Girl from Ipanema. Jasses, wat dy bloai no alwer? Kom, we staren wat der in strânt is. Op 'e nij, achte oanwêzigen, in goede en foaral noflike jûn. Murk en de musical, musicals besykje dêrom by te dragen mei jo favorite muzyk. Jo freegje, wy spylje. En dêrom, op spesjaal fersyk, The Girl from Ipanema. Op it sukses fan ús oanslach! Wat is dat besteld, Grietje? In granatencocktail frou. Lekker pynstukje mei paddenstoelen. Allemachtich! Dizze, net fuortendaliks omsin. Der binne krekt twa stoffige geasten yn kaam. Ferdomme noch in dei! Gean mar! Dan wit jo wer in pear frikandellen út de muorre. Mucho, mucho tank. Jim binne in fantastysk publyk. Jake, Elwood, wat dogge jim hjirre? Hat it wat foldien yn 'e bak, Jake? In daalders plakje, Murk. Mar wat dogge jim yn dit mausoleum? Jake en Elwood Blues binne hjir foar saken. Grutte saken. Ha, do bringst ús it jild wat wy al trije jier fan dy tegoed ha, Jake. Jonges, Jake moast trije jier sitte. En wêrom? Om't hy in benzinestasjon oerfallen hat. En wêrom die er dat? Om de rekkening te beteljen en de skea te beteljen dy't jim makke hiene yn de Champino-bar. Is dat sa, Jake? Fansels is it sa. It ophâlden mei it gejeuzel oer dat bytsje wikseljild. We prate no oer saken dy't kroaden fol opleveren. Jimme sille no echt trouwe en wy wolle ús muzyk fersoargje. Fergees besteld, lykas altyd. Wy bringe de band wer by mekoar. Wy hawwe ommers al in band. Neamsto dit in band? Ut in kolle komt in battle oer, man. It is oars wol in band dy't elke moanne útbetelle wurdt. Dy suterige poesin. Ik soe my skamje as ik mar thús kaam. Nee jonges, wekker wurde. We ha de Blues Brothers. De iennichste band dy't oait in brout elektrisiteit oan it slappe liif fan de jaan hat, Murk. Sjoch dy dêr al stean, man. Fan it APA oan. Hoe dy dêr in skuorren yn 'e bûs docht grine. Mucho. Moetsje tank. We binne in fantastysk publyk. No ja, we hawwe der net fan. Muzikaal stelt er sels gjin geregel foar. Mar wat moast? Want wy wolle de Blues Brothers werom op it poadium. Wy wiene de bêste band fan it hiele lân. Fan de hiele wrâld! Ik wol wat earlik wêze, ik skeel my rot fan de musical miracles. No, no, sa slim wie it no ek wer net. No, ik wol ek wol wer ris wat oars as The Girl from Ipanema. It is moai betocht allegearre, mar JJ krijt fansels noait mei. Hoe sa dat net? Hy is hjir oberkelner. Hy fertsjinnet hjir om folgjen 800 gûne wyks. Dy krigest hjir net wei. En as wy JJ syn trompet der net by hawwe, hoege we der eins net iens oan te begjinnen. Nee, hat de band it load fan in heas ein. JJ moat meidwaan. Wat oars. JJ docht mei. Dêr mei út. Doar welkom. Nei alle gedachten sil dizze Pomerol Saint-Saint-Quinze harren goed ferdigenje kinne njonken jimme Tournedos Rossini. En ik. Jean-Jacques, Onbetreflik, soe ik hast sizze. Utsoarte. Wy giene al hiel op dyn advys te sei, Jean-Jacques. Do hast ús noch noait teloarsteld. Tankwol, mefrou. Ik hoopje dat ik it net faak dwaan moat. Ober! Goejûn, hearen. Wêrmei kin ik jim fan tsjinst wêze? Wat jim hjir? Rattekrûd oerman! Wyn, JJ, wyn wolle wy. En net fan dy tinne jittik fan dy buorlju dêr. Dy Chateau Runemie hoege wy net. Wy wolle de. De echte JJ. Just. Jawol. Krekt. En wolle jo de menukaart ek sjen? Sok kost hjir al mear as 16 heale gûne. Sil ik him fuortkomme? De menukaart? Nee. Wy komme hjir om te iten. Wy binne net fan dy lêzen, JJ. Dat witst ek wol. Wêr bliuwt ús wyn? De echte JJ. Hey, âld man. Wat mei dy beide bokkeltsjes fan dy jild? Wie my net kwea ôf. No, wat seine jo? Ik sei wat moat dy beide piken fan dy kastje? No ha ik jo net goed ferstean wol geloof ik. Do soest dyn earen ris útdolle moatte. Ik wol dy beide jongen fan dy keapje. Moai spul sa te sjen. Mei alles derop en deroan. En as it makliker is, nim ik jo wat taart derop ta. Dat is dêr ek al. Reken my op. Mar, mar, mar soks raast ommers oan de stjerren toe, man, doch wat! Oma, oma! Menear? Wy wolle net langer by dizze hearen sitte. Hoe no, menear? Binne der klachten? Jawis, se ha ús ûnfatsoenlik behannele, misledige en ûnearbere foarstellen dien. En boppedat, se stjonkers bin. Ik rûk oars neat, menear, mar as jo it sizze, dy tafel dêr is noch frij. As jo dy nimme wolle, dan tsjinje we dêr al. Wêr bliuwt dy wyn no, JJ? We ha de krimskuorren omtrint yn 'e kop. Ah, is dat de echte JJ? Dit hûs skinkt allinnich de moaiste wyn, menear. Wat wolle jim hjir no eins? Dei ophelje, JJ. Jean-Jacques, de Blues Brothers sille wer optrede. We moatte repeteare. Doe. Soademiter en gau op. Witst no wat ik hjir op ien jûn foar je pak? Prakkesear der net oer. Ik bliuw hjir. Wy sille ús menu útsykje, JJ. Goejûn, wy woene. woenen bestelle, mar we kinne it lêze. En no woenen we even sjen wat jim ha. En dat mei wol no? Net ferkeard! Wat flot! Goeie, smaaklik soe ik sizze. Ah, jo glês is gust. Gean mar ta, in lekker wyntsje it is. In bytsje grien. Ding is net mear ôf. En jo woene jo byfstek ek noch wol trochbakke. Sa. Maskers fan de tafel. Wêr is myn servet? Ah! Sa, sa kreas as in krúsbaan. Pieter, je nou op, man. Of mei je jild hawwe sa. Jild? Wy moatte dy ha. De Blues Brothers ha ferlet fan dy. Prakkesearje net oer. Ah, it Frâns sipelsapke met dat ûnder in Fryske tsiis. Kostlik, kostlik. Ik ha it om twa meter, kollega. Wat rêde jo net, kollega? Dat sit der gjin moatte, kollega. En no al donderje. Oars skilje ik de plysje. De plysje, seiste? Mar Jake is krekt frijlitten. Dat kinst net meitsje, man. Wy binne ommers maten. Ik ha je warskôge. Oké, oké. Smakket it noch wat? En jim sjogge sa brimstich, it smakket jim grif net. Mar dêr dogge wy wat oan. Want dat hiene we net oan oars, mar wy binne twa kulinêre keunstners. En dan no de grutte trúk. Nee, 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 net no. Dit is it djoerste tafelguod. Asto net meigiest, komme wy de alle dagen trije kear dyk. Moarns, middeis en jûns. Oké, oké. Jim winne. Ik gean mei. You light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. Now I'm right where I wanna be, losing track of time. But I wish that it was still this time. Hear, wat is it hjir rêstich. Wat betink je? Dan misse wy fansels noch in pear. Fansels. Dy sil wol by Riet yn de kafetaria sitte, oan de tap. Dan skoare we har even de kruk. Want ik ha toarst as in hûn. Dikke! Els hat toarst. Dan hâlde we no skoft. sfeer hoor. Ja, maar. Ja, ja, ja. Dat ik er niet. Vinden wij nou dat ze hier komen? Shitje mooi, toen heeft die over die nou je hè? Diezelfde die van het saladebuffet hellen had? Die skodden zou bot ook hem net eens verstaan kon. Die stonk als een mut. En ik maar denken dat salade zo print binnen. Wat hebben dat zin in zijn, Breda? Dat zeker wel moet het murken die man aan had. En dat Jeetje zijn trompet in de keuken hellen had. En wat zou dat? Dat betekent dat zeker wel moet de bed bij me kost, ziekje. Liet, lamke van mij. En zullen die hier dan spelen, denk ik? Vanzelf net, maar ze kennen het zonder mellen en lauw. En die moet uit deze frikadella komen. Nou, zullen we die beiden flapper in de frituur trouwen als ze komen? Net de fretten je. Om een bliksem net. De beide supergeesten van de wisketoon hadden maar. Wat doen die beiden eens? Die beiden zit je naar ark van de liquidatie van twee ettertjes maar zinnebrillen op. Dat is maar mooi. Zidder! Dat is mij direct net. Maar ik hè. Tegen die zin dat zo lul wordt. Een kriesp, jongen. Lid Jake en Elwood, maar die matten zo nederig, net? Ja. Het is net oors als destijds. Je praat om jongen oren en waar binnen net? Jake en Elwood Blues. Wat doen ze eens? Ja, de riederij oppassen als ze zijn. Nou, dat zijn mij nou dan. Maar ik zie je met dit. Ik liet deze keer net om je heen, woordje. Saas verkregen. Eén keer een verkeerd woordje niet bij de man. En ik zit weer in de Oordsteens. De baas wil op een knibbels om mij weer om te krijgen. Zo gaat het mij echt. Eén uit de bek van Jake en Mulk speelt de girl van Ipanema weg. Die breekt daar zitten tenminste nog. Tegen ook het ik met Jake weet, Elwood door haar. Jilt, krijg en we liggen dus net als soort. Wat, bloedbrood. Hodo! Nou wil ik het eerst wel eens even met je twaan houden dat jilt van jullie. Ja, want die leierij wil ik net met. Want dat is leuk pleiten. En ik hè. Jongens, er wie geen jilt. Net een stoer. Je jilt? Sorry, wie er een gauw op. Die jilt bij de bult. Dat zeg ik. Net een stoer. Om je me bedijden te kennen, en Jake doet dat benzinestation van. Zo? Dan zou ik wel eens... En nou is het verkeerd, jongen! Wat die jij boerderij om jilt. En vroeger. Ik wil dan alleen nog maar houden. No. Begrijpen? Mooi. Zullen we nou mellen en oude worden? Mooi. Nou, en wat zie je nou nog? Nou, wij, Jim, Jim, u is mij kregen, maar... Maar Lau zat ik maar slaagje. Maar maar Mel? Nou, wat is het dan van Mel? Melk is dat voor Scotje. Hoe is dat dan? Nou, aan wie? Wie? Denk wel zeggen. De jongen had heel meer te vertellen. De jongen bakt hamburgers en nog eens hamburgers. Hij weet net niet eens meer hoe het gitaar eruit zit. Maar had de Blues Brothers erop, hè? De beste band van het hele land. En ik nog wel op hillige misje. Joer trouw het lucht. Ja? Ja, wacht je maar om Mel en Lau het lucht schieten, schoenhouder, pindasaus en de ketchup. Laat je een hamburger of tanken met je in. Melle hier de blues. Wat zeg ik? Melle had de blues. Nou, de rest was je leven kroketten niet draaien? Nou, wat zullen we zeggen? Als je Melle nou eens een keer het lucht snel liet, dan... Dan wachten wij wel moeten door. Erin, Jim, echt in, door de boksen. Door de wie van Mel heen, hè? Nou, Helmut, maar wij maar pikken hem na onder die tank liggen. Ja, wees. Kom maar. Dan kan deze draaienbroekjes schieten, u naar je blouse op bed zetten. Dan kan je voeten dadelijk uit nou uit de superkroketjes ernaar komt. Nije blouse op bed? Oh, die wil ik graag eens zien. Is dat zo'n man? Hij zit hier op een hoeken en hier is Jonker zwetplakker op, hè, tegen hem. Wat zal het wezen, man? Ga je ballen? Gewone droege witte ballen. Stambootjes zoen, broodjes reer, rekken, leren, leren. Nee, hè? Gewone droege witte ballen. Fjouwer, dan mei maar fjouwer bakte hin. Fjouwer hiele? Fjouwer hiele hin en in cola. Noch wat by dy hin, salade? Nee, ik yt allinne mar hin. Fierders net. Efkes geduld graach. Wa ik no yn de saak ha, kin twa pooiers wêze, mar ek twa bibelslipers. Do silst it net leauwe, Melle, mar witst wat dy beide bestelle? Dy iene wol fjouwer stikken drûge wite bôle ha. Elwood! En dy oare fjouwer hiele hinnen en in grutte. Jake! Wêr hasto it oer? Wat ha se oan? Wat se oan ha? No, se ha beide in swarte hoed op en in swarte sinnebril. De Blues Brothers! Do witst wol, de Blues Brothers! Jake Elwood, man, hoe is it? Melle! Melle! Anne! Bêst jonges, mei jimme? En net better. We ha grut nijs foar dy. De Blues Brothers sille wer optrede. Is it wier? It is wier. We ha al in grut optreden regele. Earlik? En wa sil der dan gitaar spylje? Do, Blues Brother. Oh, dêr hie ik oars net mear op rekkene. No, wat seist derfan? Ja, ik. Wol wol. Wat seisto, menear? Tsja, Rita, de blues. Dy jonge is in Blues Brother. En dat koe je aan Melle. Bemoei dy der net mei, roep Jan. No, Melle, de earkes pleagje my grif. Wat seist ast gjin ja tsjin dy wite bôle en dy hinnekoppen wat? Mefrou, as ik der even wat fan sizze mei, dizze jonge hjir, dy is berne mei de blues. Dan kin hy wol in pear dagen Hjir met. krijg wat frege. Leke bêd No, Melle, hoe sit it? Sa gelyk, Rita. Ik dooch net foar de snackbar. Melle, ast do mei dy fersútere kakkerlakken meigiest, dan komst der hjir noait wer yn. Oh, Rita, om earlik te wêzen, ik ha skjin myn nocht fan dy fette frituerlucht. Litsto my sitte, labbekaat dy'tst bist. Do moatst kieze, jonkje, my of stinkende Blues Brothers. Do moatst de kop der no goed by hâlde, baaske. Tink derom, bliuw. Bliuw, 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 do bliuwst. Bliuw, bliuw je mar. Bliuw jimme moai. Ik is no dyn plan, bin mei my. Bliuw, ja want oars dan donderst ek mar op. Tink ris oan dy jierren, tink ris goed oan dy tiid werom. Ik hoorde noch mar kwealik, do hast net âlder west dan tsien. Bin gjin psychiater, ha gjin tiid foar mei-inoar. Mar je hoege gjin al te heech IQ om te sjen watst mei dwaande bist. Bliuw jimme moai, tink ris nei wat dyn plan, bin mei my. Oh, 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 bliuw, ja want oars dan donderst ek mar op. Oh, frijheid, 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 ja frijheid, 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 ja frijheid. Hey, doe die halen, hey, doe die halen. Ga die altijd alles jong, maar ik ben een strip van hier. Ga die zelfs een keer spelen, maar de denk fluitjes is. Hey, ik is nou met een plan in mijn mij. Leven, ja maar door dan donderst ek mar op. Oor en hartje wel elke dag, se drinke bier en fine wat. Fine it bêst as de minsken dronken fuort, bliuwt sels asjebleaft derby. Ja, bliuw, ik is nou met dyn plan in mei my. Ja, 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 ja. Ja, mar oars dan donderst ek mar op. Oars fan my en ik fan dy. En sûnder elkoar giet it feest hiel mis moai staan. Ja, ja, ik is oan dyn plan. Oan de taak komt, tink der no mar goed nei. Oh, frijheid, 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 ja, frijheid, frijheid. Ik zei je niet, jongens. Eddie, dit was een protestantrucje. Ja, ja, ik ben blij, daar ben ik nog nooit best. Nou ja, doe trek je maar en een bruine rode bier te krijgen. Eddie, wat had verlet van instrument? Instrument, zei hij. Nou, ja. Versterkers en boksen en een mengpaneel. De hele brengslijn. De hele brengslijn. Nou, ja. Eddie, vriend, kameraad, het is de passage. We zijn op een heilige missie. Ja, een heilige missie, zei hij. Nou, je. En hoe zou je hem deze vriend en kameraad betalen, maat? Hasto het door geld? Geld, ja. Poen, money, klappen. Hunne Hollandse bal. Contant checks of creditcards. Geld verdienen is mijn heilige missie, zo. Eddie, wat ben je niet maat? Wat praat er dan om jou? Ik, want ik ben er de leur op. Eddie, dat is kleur op is blues. Doe de schroeven weer ervan. Ja, en dat had mij altijd een roosting geld kosten. Nou, ik had mezelf beloofd dat ik mijn netwerk in gewoon neem alleen zelf. Wij, daar bij de poort nemen? Ja. Dus dan was ik net helpen? Nee. Echt net als wij die betalen als wij succes hebben? Nee. Stel die trompet. Ik ga zelf nog wel hier. Wel hè, borst die gitaar del is het. Zoest nou die trombone even weer omlezen, wel eens even. Hurk, wees zo vrolijk en zet dat keyboard daarop. Wat dit drumstel nog plat doen, doen en brengen. Maar het is een goed steek jaargeld. Het rent nog wat stroom. I don't know why I love you like I do. After all those changes that you put me through, you stole my money and my cigarettes, and I haven't seen, have no heard of you yet. I wanna know, won't you tell me? I love you still. Take me, take me, take me to the river. Take me to the river. Wash me down, wash me down. Won't you please my soul? You move my soul. Till I get my feet on the ground. On the ground, yeah. I don't know why you treated me so bad. After all those things that we could have. Love is an ocean that I won't forget. My sweet 16, now I never regret. I wanna know what you tell me. I love you still. Take me, take me, take me to the river. Take me to the river. Wash me down, wash me down. Won't you please my soul? You move my soul. Till I get my feet on the ground. On the ground, yeah. Hold me, hold me, love me, love me. Squeeze Fan Fryslân, fan Nederlân, fan de Europeeske Uny. Op in hillige missy. Stjoerd troch it ljocht. Ja, dat wiene wy. Mar de blues is dea. We sille har mei eare bedoppen. Ferrek jimme. Nim de hiele brot mar mei. Ik wol it net op it gewisse ha dat talint fertutearzet. Nim mei en doch jim dingen. En sodemieter yn 'e op, hear ik myn ferstânlike herje de bêsten baas, ik ken dy wol tútsje. En nije wike betelje, want oars rekken ik safolle hier dat jimme derfan skrokje. Sit dêr mar net oer yn. Want jûn ha wy ús earst optreden. Ynpakke oan. Wie we der no? We vliegen al 3 oeren yn de rotstêd om. Jake, wêr is dy ferrekte tint eins? Ik sei dat it efkes duorje soe. Ik ha skjin myn nocht al leaf, dy stikkerrot op dizze hommelende kaai. Ah, daar is toch nog neat te klaaien. Ik bongelje al goed oardel oere as it wier te dwaan op it pad caravan. En ik bin de trompettist fan Jean-Jacques al in kertier rjocht op yn it krús stean. Dat is ek net sa noflik. Foaral net op dy klinkers hjir. En dat betekent dat ik al in pear bankjes yn de bûs hier yn de steen bleau wie. Sa giet it my ek. We hiene al in moai poepke fertsjinje kinnen. Hé jongen, ja. Lekker zoelen op het kul van die prima. Nou, ik zal leren als hier als een keutel om de trechter in de stad om te vliegen. Sa is het krekt, Jake. Dus vast dat heb jij alles waar het bij die tent hier werd van die moest spelen. Oors ben ik voort. Dat ben ik ek. Ja, ik sil it ljocht fan binnen! Shell Country Club! Jawis! No bin ik miskien oan in briltsje ta, mar neffens my stiet dêr Allinne jûn, de good old boys. Ah, dat sit der noch fan juster, Martin. It moat fansels wêze. Allinne jûn, de comeback fan de Blues Brothers! Jim sykje de artysteyngoing en set it spul klear. Elwood en ik melde ús by de baas. Jake! Wat helle stiet Kap ticht en Michael! Ha jim toarst, honger of bin ik gewoan op trochreis? Wolle jim in pilske of wat sterkers? We ha hjir ek hearlike schnitzels as stoomworsten. Ik tink al, want kin ik myn skuon miskien krije? Hey fanke, letter miskien, mar earst oan it wurk. Wy binne de band dy't jûn spilet. Machtich! Want de minsken begjinne om mei de glêzen te smiten, want jim binne lek. Jelke, de band is er! Dat is de baas, sjoch. Dy is ek al wat narrich. Ah, dêr hoech je net yn te sitten. Dat kin ik net. Wat foar muzyk ha se hjir meastentiids? Twa soarten, country en western. Sitte wy hjir wol goed? Jawis. Zo, jim binne de good old boys? Sa is it mar krekt. De oaren sykje de artysteyngoing en set it spul klear. Moai sa. Jim kinne daliks wol los. Foto met dat kiezen en een keerlijk neigen. Saakje, draai door de podiumljochten en help de jongens en pak de spylgitaar. Goed, hè? Trouwens, soest dy net earst ris efkes fatsoenlik foarstelle? Ik? Ik ben Jelke. En dizze tinte is foar my. In moai optrekje, Jelke. Lekker sfear, hè? Ik soe sizze, pas der mar yn, man. Ik ha poerlêze berjochten heard oer dy beare goeie countrymuzyk. As it wier wat myn kollega's sizze, binne jim dy 500 ûnder gaazje wol wurdich. O ja, hjir ha ik de list mei fersytnûmers. Alsjeblieft. Kom klear, Jelke, jonge. We sille der plat foar. Jou ús in pear minútsjes en it sil heech. Dat is praat. Sil ik daliks wol in blêd bier foar him helje? Meitsje der fuort mar twa fan. Kom mar deroan, jim hoege te knippen, jonges, it fet sit fol. Wat dochst al hjir yn dy jonge? Moatst dy list noch ris sjen. Ik leau noait dat wy dit allegear kenne. Wat nukt dat? Ik bin fersyk. En fersiken kinne jo nergens by del. We spylje gewoan ús eigen repertoire. Kom mar. Howdy folks! We hawwe der even op wachtsje moatten, mar hjir binne se dan, de bêste countryband fan it lân. Se hawwe licht by in fersyknûmers, dus it kin net mear stikken. Hjir binne de Good Old Boys! Goejûn allegearre, wy ha de ear om hjir jûn foar jim te spyljen. Wy binne de Good Old Blues Brothers Band. We hoopje dat it jim nei it sin wêze sil. Ik bin Jake en dit is myn broer Elwood. Well, my temperature is rising and my feet on the floor. 20 people rocking and I wanna go more. Tell me, heel, baby, I don't know what you got. Would you better take it easy? This place is hot. So glad, little baby. So glad, little baby, you got on. Give me some loving. Give me some loving. Give me some loving every day. Dy fersterkers dogge it net mear. Ja, we ha gjin ljocht mear. Stop, hè? We ha gjin wei, dy brand hat de benzine útdien. En no gjin grappen, man. Dit wie gjin grappen. En je wurdt allinne mar country spile. En western fansels. Kom klear, Jan, jongen, kom klear. Oké, oké, oké. Wat spylje wat se moai fine. Kom mar op mei dy goede ideeën. No, jou my in list mei fersyknûmers. Ja, dizze. Rawhide. De iepeningsriedel fan Rawhide. Ja, in toansoart. Yn de countrytoansoarte. No, dan sjong se mar! Minsken, we moasten earst efkes waarm spylje, mar no sil it echt even. Rawhide! Rolling, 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 though the streams are swollen, keep them doggies rolling rawhide. Rain and wind and weather, help and forever, wishing my girl was by my side. All the things I'm missing, good girls, love and kissing, waiting at the end of my life. Hit 'em up, move 'em out, move 'em out, hit 'em up, hit 'em up, move 'em out, rawhide. Cut 'em out, Ride 'em in, ride 'em in, cut 'em out, cut 'em out, ride 'em in rawhide. Keep moving, moving, moving. No day to stop moving. Keep them doggies moving, rawhide. Don't try to understand them, just rope them, pro and brand them. Soon we'll be living high and wide. My heart's calculating, my true love will be waiting, be waiting at the end of my life. Move 'em out, Hear 'em up, hit 'em up, move 'em out, move 'em out, hear 'em up, rawhide. Cut 'em out, Ride 'em in, ride 'em in, cut 'em out, cut 'em out. Ride 'em in rawhide. Move 'em out, Hear 'em up, hit 'em up, move 'em out, move 'em out, hear 'em up, rawhide. Cut 'em out, Ride 'em in, ride 'em in, cut 'em out, cut 'em out. Ride 'em in rawhide. Rolling, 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 Rawhide. Rawhide. Dankjewel, dankjewel, de herkenningsmeldij van Rawhide. Nou, is maar de was het mooi. Zit mij even neer, hè? Wij hebben het wel beter te doen. Mensen alle treffelijkste. Wij maken de muziek en Jim maakt de sfeer. En daarom, Jim had lange nog op een stoel omhangen. Waar van Jim komt hier op het podium en jongt het plastic van de kuilbulten. De prijzen binnen, wiertenworst en spek. Oan de oare kant fan de rivier is sy de moaiste fan de strjitte. In sjarmeuze sa't se net faak sjongt, as se sjongt fan voulez, voulez-vous. Wêr't de countryman syn jild út jout. Syn lêste sin foar in kertierke. Kinst har eltse dei wol rinnen sjen. Wylst se sjongt fan voulez, voulez-vous. Ast no wat hearst fan myn Louise, wolst dan wol oan har de groeten dwaan. Fertel har dan dat se har wurd dien hat, se altyd wolkom is. Ik rûn allinne oer de tongersdeismerk. Ik seach har stean by it standbyld fan MacArthur. Se stiel myn hert mei har Cajun light. Wylst se song fan voulez, voulez-vous. Sûnt hold de leave wurden dy't ik sei. Sljocht op 'e suertsjes en blommen dy't ik meinaam. Se sei ik hâld fan dy en wie wer fuort. Wylst se song fan voulez, voulez-vous. Ast no wat hearst fan myn Louise, wolst dan sizze dat ik fan har hâld. Fertel har dan dat se har wurd dien hat, se altyd wolkom is. Schitterend, alle treffelijks mensen het zwit op de leren, trin in de het is alle vochtverlies. Dus zoek zijn ze naar Jelke zien tapen en soepen. Het vet maat kust. En teken om, alles, alles maar doen. Maar dan laat er wel goed sturen. Jongens, jongens, jongens. Zo'n stik muziek ha wy hjir yn tiden net hân. Ik ha de boel ook foar ringen en de beurs op 'e kiel. Oh ja, dat was een heel gast. Zelf voetbal in de Zet maar eens een foto in deze punt Had de laatste die druk bijsliepen, weet je wel? Ja, ja, dat is. Nou ja, je bent al jij met dit kennen. Nou, dat is wel goed, denk ik. Dit even zien. Dat wie 500 gulden? Zo weet je. Min 100 gulden voor een oor te let. Is jouw rommel. Min trije bletten bier is 36 kear Ryksdaalder is 90 gûne wurdt 210 gûne. Min it tiidsje fan stikken sleine swipe is 300 gûne. Alsjeblieft. En wat je fan jûn fierder noch brûke, betelje je fannacht om twa oere mar. Ik sil jûn blêd bier fan jim helje en dan kundigje ik jim werom. No is it my oer. Do braachst in 500 gûne ôf foar acht man. Moat ik foar it mysels myn drinken noch betelje? As ik in bytsje toarstich wêze soe, moast ik my betelje. Wy pikke dit net, Jake Blues. Wy binne net sa gek as do derút sjochst. Dy kousjes. Skuon is opdrinne. Ik moat der noch jild op tallizze ek. In bân op 'e beul soe der jaan moatte. Jonges, jonges, sa raar moatte we net. We binne maten, ommers. Maten? Maten aaien bedoelst, dy ferrekte broek fan de poat. Moet die jongen net fuort op de bân, wol? Elwood, om dy jouwe de Blues noch ien kâns. En oars stean wy de klas mar even sâlt stek. Ik ek. En ik ek. Do werom de Rita? Ja, tenminsten, dat is wel moai út. Bêst genôch. Ik beloof jim sil oars. De skoalle is snap wurdt net geklapt. Mar no, op dit stuit hawwe we in oar probleem. Dadelijk komt Jelke wer en dan, de hele jûn al heit. De plysje en de lees, se fretten ús op de weg troch gaas hinne. Wat sil der hjir moai komme? Suver wat oanbaand, jonges. Gau vier ôf, vies ik net. Wat tink je al? Fan wy hjir ek mar wei. Jake, we ha noch mar in pear dagen om dat jild te regeljen. Komt wol goed hjir. Monier wit wol wat bekaam. Hier? Ja. Monier geef nei de âlde manager. Minne? Ja. Skille de jonges om ús yn syn sauna te moetsjen. Mear mar optrekken foar de twee. Net sa gek betocht. Mar no ha we in oar probleem. Dadelijk komt Jelke wer en dan wurde we wer set. En dan? Dan binne wy de bear. Kom op. Jongen, we wêze, boys. Ik ha se allegear oan it bier en. Ferrek, se binne poaten. Binne jo de baas hjir? Ja, wa binne jimme en wêrom binne jimme sa optocht? Wy? Wy binne de Good Old Boys. Jim? En dy oaren dan? Oaren? Ja, sa'n ploechje bleekheid. Dy seinen dat se de Good Old Boys wienen. Ik fûn dy muzyk al gjin country en ek gjin western. Dus de Winsbond dy hat foar ús útjoegen? Dêr wit alles fan. En wêr binne de ûnderkrûpers no? Wat? Poater mei 300 fan myn skoanere gûnen. Wêrhinne? Ja, dy tak is mei hiks op de grûn. Dy kant út fansels. Wêrom net wer fansels? Omdat dizze Good Old Boys dêrwei kaam en omdat dizze Good Old Boys de oare Good Old Boys net tsjin binne dy Good Old Boys dy kant út gien. Zo solsto my net op. Wat sil dit? Want dit is namme brûke, brekke wy de bonken. We sizze krije dy stedsbôls. Dat is praat. Brek ik mar de man de bonken út namme fan Jelke. Dat mei klaaien. Jelke op peal sette, hè? No, de earke sil harren bekôge wurde. Nou, wa sil hjir noch spylje? Rek, dêr ha ik net op prakkesearre. Se ferbouwe my in hiele boel as der net spile wurdt. Wat bart no? As no de minsken oan fertelst dat dy earste Good Old Boys ús allegear yn it bed lutsen ha. En dan? Dan silst de ferfiering foar dyselde dy't se yn 'e hannen krigen. Dan brekke se de boel hjir net ôf, mar dy netboys wol! Saakje, do bist in krap! Ja. No ja. Doe mar, dan skilje ik de polysje. De polysje? Wis, kontraktbreuk. Doe, derhinne! Ja, jo prate mei Saakje fan de Nashville Club. Ik wol in gefal fan kontraktbreuk oanjaan. Muzikanten, ja. Oant twa oere ta en nei in kertier al útnaaid, mei foarskot! Der binne twa by, dy kin jo der sa út. Swarte huodden, swarte pakken en swarte sinnebril. Ek by neare nacht. Wol bekend by jimme, no, we wachtsje jo dan op. Krij se! Do solsto my wier net ôfsaaie. Cigarettes in the street. Is it really Monday? Time to find some trouble again. Make a bid for romance while the dollars stand a chance from love in the city centuries end. We come to this mind dancing on the mirror. There's no disbelieving suspense. It's the dance, it's the dress. She's a concept more or less from love in the city centuries end. Nobody's holding out for heaven. It's not the preachers say we are. We just screwed up for a game. Nameless which we used to know. It might be Calvin's whisper. These kids gap in the eye. Call it pirate radar. Scooping out the river some trend. But then nobody knew. So she's the only thing I knew from love in the city centuries end. From love in the city. Links, links, links. Bytsje nei rjochts. Wat nei ûnderen. Ja. Nee. Links. Oare links. Ja. Ja. Au! Knyp my net sa, minske. Ja, wat moat ik no? Wriuwe of jûkje? Wriuwe as ik dat wol en jûkje as ik dat wol. Want ik bin de baas. En in baas knypst al hielendal net. Dêr binne de klanten foar. Begryp je? Ja, menear. Moai sa. Do learst hurd foar ien dy't hjir noch mar krekt wurket. Tot nei links. En tink om dy halsketting, dat hat jild koste. Ja, menear Minne. Minne, minne, minne. Wat is dit in skoffeling? Hé, hé, minne man! Wa bin dêr? Jake en Elwood Blues, Laos. Jake en Elwood Blues. En wat wolle dy? En wat wolle sy? Optrede. De Blues Brothers hawwe optrede. De Blues Brothers? Ien fan de bêste bands dy'tst ea ûnder kontrakt hân hast, minne. Witst noch wol? De alderbêste dy'tst hiest, minne. No, sa bêst kin dat net west ha. Elkenien hat ommers dy Blues Brothers al lang wer fergetten. Wy spilen de seal fol, minne, witst noch wol? Wat hienen de minsken doedestiids, Sikje? Wy waarden gau goed. Mar no, no moatte jo broek sette, wolle jo it folk foar de Bold and the Beautiful weihelje. Seal, sa fol as nei, minne. Wa't der pisje woe, moast in kertier foar it miel al fan syn plak. En al dy minsken dy moasten by dyn kassa's lâns, minne. Dyselden dy't nei it húske moasten. Do witst ferrekte goed wat ik bedoel. Do hast destiids slompe jild oan ús fersjinne. Der is wolris wat oersketten, ja. Alhoewol, al dy fêste kosten. En no wolle wy wer optrede. Ik wit net, de tiden binne feroare. De blues bliuwt de blues. Mar wat wolle jim dan yn it goedichheid? Wer dyselde act mei dy roupakken oan? It hjoeddeiske publyk wurdt skitende benaud foar jimme. Wat sis ik? Se gean foar jimme op 'e rin. Hiesto wat oars yn 'e holle dan? Mar ik wol myn kleanadviseur wol ris freegje om foar jimme in nij kleankonsept te betinken. Hy docht soks foar al myn toporkesten. Hat lêstdeis noch in nije lijn úttocht foar de Wiko's. In suède jaske mei in cowboyhoed liket my wol wat ta foar jimme. Praat my net fan in cowboyhoed. Minne, we hawwe ferlet fan sinten. 5000 gûne moat der op kleed komme. 5000? Jimme tinke dat jim BZN binne? Of André Rieu? Wy krije elke seal fol, minne. En yn hokker tinte moat jim dan wol net spylje om sa'n knoarre jild oer te hâlden? Sealencentrum Sealen Tivoli, is dat wat? Te lyts. Te lyts, seit er. Wat was dan? It fek? Dat seit my neat. Mar de Frieslandhal, is dat net wat? Soe kinne, mar dan sit je mei de feemerk. No, Sealen Skaaf of de VIP-seal fan de Harmonie. Prima akoestyk, hè? De hearen sizze it mar. Of de dûs en toiletseal. Of de Egonseal. Kin bergen minsken. Boek ús dêrfoar moarn yn. Moarntejûn! Hoe is it mei de holle? Kinsto net oer saunalucht? Moarntejûn, minne. Gean mar even troch dy skossebak dêr. Faaks giet it dan wol wer wat better. Sis minne, witsto noch dat ik dat farske foar dy regele hie, dêr yn Bakhuzen? Farske? Ja, dat reade frommeske. Dy mist Gaasterlân Sleat. Oh ja, ja dy. Oh, en wit jim dat noch, dêr yn Ternaard? Doe't we mei dy klaaifroulju ûnder de dekkens bedarren. Oh, Ternaard, ja. Mei syn seisen op ien bêd. Dêr seks it hâlden hat. En witsto noch hoe let as wy dêr weigien binne, minne? Ja, wis wol, joh. Doe't de molkkarre net by de blusmobyl lâns koe. En dy man wie al sa let, sei er. En witsto noch wol, minne, dat wy doe dy frou skille ha? Om te sizzen datsto by ús slept hiest, hè? Omdatst meleur mei de auto hiest, ha ik sein. Hoe is it no mei de frou, minne? Hy hat noch hieltyd itselde telefoannûmer? Jawis, acht, fiif, trije, sa, heist. Do woest my dochs net in lears yn 'e nekke sette, wol, Jake? Nee, jonge, nee. Teminsten net asto in seal foar ús regelest. Jake, in seal? Do bist gek. Ik doar te wedzjen dat wy dy seal grôtfol krije. Om opbringst. Wat seisto? As jim moarntejûn dy seal net hielendal fol krije, is de resette foar my? Jip. Mar dat slagget jim yn gjin hondert jier. Sa maklik ha ik it noch noait fertsjinne. Krekt of stelle jo in lolly fan in lyts bern. No, dy seal dy lis ik foar jim fêst, hear. Hjir net oars ferwachte. Mar dy weddenskip, dy ferliest, seun. No, dat woe ik dan graach ris meimeitsje. Mar as ik jimme wie, soe ik der al wat reklame fan meitsje. Man, ik regelje de seal foar jimme. Ik skakelje myn maten fan de pars yn. Ik soargje foar wikseljild en útsmiters. Dogge jim dan de rest? Sa dogge we. Jonges! En wêr is dy masseuze? Ik wit net krekt wat se dien hat, mar my jûkt is oer. Mei sa'n behanneling is gau te fertsjinjen. Oeh, masseuze Wêr bist, masseuse? Ik ha jim ferteld fan Jake en Elwood, hè? Dy't hjir ek yn it sintrum sitten ha, krekt lykas jim no. Jake en Elwood dy spylje jûn mei har band yn de Harmonie. Om jild yn te sammeljen foar it Smoutstee. Foar jim, foar my. Dus we moatte allegear plat foar om Jake en Elwood te helpen. De hiele Harmonie moat jûn útpuolje fan de minsken. Dêrom moat dizze biljetten útdield wurde en dêrom moat dizze affysje ophongen wurde en dêrom moatte jimme roppe en bolte jûn om acht oere de Blues Brothers yn de Harmonie. Raas de pompen fan it dak de hiele stêd mar de wit. Ja. If you really do, don't be afraid, yeah, baby. Just ask. You know I'm gonna get it to you. wonderbaarlike Blues Brothers Band. Mei harren ûnferjitlik allertreflikste rhythm and blues revue. Jûn, acht oere! Baby, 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 I love you. Ain't no doubt about it, baby, I love you. Baby, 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 I love you, I love you, I love you, I love you, baby, I love you. Hast der wol fergunning foar? Sjochst dat jongen, dy beide sike jirpels? Dat binne dy beide lamstralen dy't we sykje. Wat binne in pear ûnhuerige hûnekatten. Jûn om acht oere ôf te heljen yn de Harmonie. Kom op, we sterke helje en promoasje meitsje. Oh, jonge, jonge, jonge. Allinne jong, allinne jong. Het kan de harmonie. Dat je net keert hebben die beide min oerhien. We moasten vandaag die switbanden maar klap aan, hè? Dat jet mee, hè? En boppedat wiene wy dea benaud foar dy stroomboel. Mar dêrom hoegden jim de stekkers der mar net út te lûken, wol? No is de boel ús mei de hannen om 't ôfbrutsen. Nee, ja wis. Do stiest moai efterôf, wy koene dit wol. Getver. Moatst dy akelige middentroeiers no ris sjen. No, Jees stiet oars al kreas op sa. No skuort my de legging. Kreas seit se. Minsken, dit is net te fernearen ommers. Binne jûn yn de Harmonie. Om acht oere. Dus, dan binne wy der ek. Sa is it. En diskear sille wy der mei ôfweve. Ik fiel it oan wetter. Want it is no al slagje sil. Dizze reis litte wy neat tusken ús en dy sproai ynkomme. Ik wol se rjocht yn de eagen sjen as ik de trekker oerhelje. Kom mei, wy helje de klean en jimme de kaartsjes. Bingo! Se hjitte fan Blues Brothers en se spylje jûn yn de Harmonie. Wat sizze jim? Sille we dy namme met jim ris efkes mei de kopkes oer it nije stik wer kinne helje? Wow, net te leauwen. Wat in klasse! Wat in seal! Dit wurdt feest, jong! Feest? Tochtsto dat? Dit wurdt in flop! Sa dat! Tochtst no wier dat wy dizze loads jûn fol krije? Lyts hoekje heechút, want famylje en buorlju, dan is it wol dien. Wat is dat no wer foar ôfweipraat? Ik miende dat wy de bêsten wienen! Sa is it! Dizze seal moat jûn fol! Je moatte straks de spanten út de muorren spylje, dat kinne je, dat moat! Dogge wy, Teun! Dizze stêd giet jûn finaal troch it lint! Ah! Nou, set yn elts gefal de mikrofoanen hjir mar del. En nou let even soundcheck. Sa gau as it kin, mar earst mar even útljochtsje. Of set der wat tape op 'e planke, dan moat dy noch kerstbak omdraaid. Wat moatte we jûn oanlûke? Ah, wat kin dat no skele? It giet om de sound, man, om de blues. Toanielmaster kin it ljocht probearje wurde. No wit ik it net mear. Wêr is dy seal? Kammingabuorren fine jo it paad noch wol sa goed as yn de Harmonie. Ha we hjir al earder west? Dat wol ik net leauwe. Dat kin my ek al op slot. Oan de kant, dan baarn ik dy doar út gesicht. Net dwaan, heare Toon hat al krap genôch oan it lêste jier. It spul hoecht je net ûnnedich in poai. Wa binne dy beide Rembo's? team. Elwoody, Jakey, sjoch ris nei it fûgeltsje. Geartsje. Do. Och, Geartsje, Geartsje, Geartsje leaf. Wat docht it my deugd dy wer te sjen. Grutte Poppy. Fanke, wat sjochst der alder skitterjend út. Bin jim hielendal foar ús op. Dêr wienen wy hielendal foar kaam. Jakey meekje fan my. No, hoe smakket it linoleum fan de Harmonie? Hoe fielt dat, Elwood, om no ris de ûnderlizzende partij te wêzen? Op 'e knibbels do! En dêr bliuwe. Mar Grutte Poppy, do en ik soenen dochs trouwe? En ik mei dy, Geart. Of bist it no hielendal wer fergetten? Nee, grutte bongel, dat bin ik net fergetten. Dêrom steane wy hjir krekt. Goare etterkoppen dy't jim binne. Fan Peelheim is set op ús brulloft. Heit, mem, Bruorren, susters, pakes, beppes. Freonen, kunde, allegear as we noch op dit ferrekte tsjin te wachten sitte. Om 'e nocht dat wy it bloed yn 'e oars rûn op dy ferrekte hege hakken. Om 'e nocht dat myn leven yn eigen doel. Mar Geart, lytse pyk fan my. In feest om it mar wat trouauto's. In banket foar 600 genodigden. Us famyljes ha ús dat jild foar liene moatten. En dêrom, foar ús heiten en memmen, ús bruorren en susters. Us papen en beppes, ús freonen en kunde. Foar de buorlju en oare fammen dy't jim oan 'e dyk set ha. Foar it miljeu en it algemien wolwêzen. Mar foaral foar ússels. Moatte wy in dea meitsje. Mar Grytsje, Grutte Poppy, gouden wyfke fan my. Do witst dat ik sljocht op dy bin. Ik soe dy nea sitte litte. Grytsje, gouden wyfke fan my. De auto stie sûnder benzine en der wie gjin jild foar in taksy. En doe waard ús auto sûnder benzine ek noch stellen. En myn pak wie noch net werom fan de stomerij. En der wie in demonstraasje fan plattelânsfroulju ûnderweis. In freon út Bûten-Mongolië kaam ynienen del. En der wie in oerstreaming, in rútferkeap, in fulkaanútbarsting. In sprinkhanepleach, in wynhoas. Fanke, it wie wier ús skuld net. Ik swar it jimme. Op 'e sinnebril fan ús beppe. Oh, Elwood, leave, leave Elwood, myn held, myn Schwarzenegger. Jakey, Jakey, oh, leave toerheid fan my. Sa, en oan it wurk. No ha we de hichte! Ik like it learst en ik jou allemaal in hier. Miskien kinne we dy Dútsers út de auto al as spijkers brûke. No, wat bliuwt it oeral? De fingers dy jokje my. No, sille we dêr mar noch earst noch mei nimme, want dy dooch ek lang net. Dat kin samar sjen. Ho jim, ik ha dy man der net spylje heard. Hoe weit dan net mei te meitsjen, wol? Dêr komt it weak it fize dea. Ja, mar daliks pipe se noch út. Ach, fansels net, je. Set alle út en yngongen oan en fernuverje jimme wat. It moat net lang beduorje, want ik ha it swit yn de skoarstien. Nee, noch pear tellen en ik Ik set al op. En man, dat kin al net mear werom, hè? Nee, hè? No hearen, it wie alderkostlikste. Mar ik gean te fiskjen. Kin je my net moetsjen? Is dat die fan Walt Disney? Nee, ja, dat wie hoe faak is die megahit, 30 jaren of zo. Wat is der mei dy Minnie de Moocher? Die moat je no spylje, losblissen. Hey folks, here's a story about Minnie the Moocher. She was a low down hoochie cooch. She was the roughest, toughest trail. Minnie had a heart as big as a whale. Hidey, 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 hi. Hody, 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 ho. Heedy, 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 hee. Hidey, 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 hi. She messed around with a bloke named Smoke. He loved him low, he was coke. He took her down to Chinatown and he showed her how to take the gall around. Hidey, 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 hi. Oh. Heedy, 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 hee. Hidey, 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 hi. She had a dream about King Sweden. He gave her things that she was needing. He gave her a home built of gold and steel, diamond car with the pull at the wheel. Hi, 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 hi. Hoi, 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 hoi. He gave her his penthouse and his racing horses. He snealed eight was a dozen courses. And $1 million with a nickel and dime. She sat around in haunted limo a million times. Hidey, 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 hi. Hody, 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 ho. Heedy, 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 hee. Hidey, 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 hi. Poor man, poor man. Oanwêzigen en bluesfreaks. Oant no ta wie it mar wat pielen, mar no kin it heve. Nei in toer fan mear as trije troch Skandinavië en de lannen fan it Oeral-Kaukasyske grinsgebiet binne se wer thús. De bêste bluesband fan dit Molkwar-stelsel is wer werom. Mei in unyk optreden. Want wat jim net witte is dat de opbringst fan dizze jûn ornearre is foar it foartbestean fan opfangsintrum Smoutstee. De resette wurdt op it stuit teld en it sjit der poerbêst út. Mar dan no de Blues Brothers! We binne tige bliid om hjir wer foar jimme op 'e planken te stean. En we wolle spesjaal tank sizze oan de gemeenteplysje, ryksplysje, wetterplysje, fan Huze Lús, Sluize Boys, Boarnsterhim, Teunis ús heit, Kenos ús mem. En tink derom minsken dat it net útmakket wie't jim binne, wat jim kinne, op it húske moatte we allegear stinne. Der binne dingen dy't ús allegear itselde meitsje. Allegear itselde reitsje. Jim, sy, wy, allegearre. Everybody! Everybody needs somebody. Everybody needs somebody. Sweetheart to miss, Sweetheart to miss. Sugar to kiss, Sugar to kiss. I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, you, you, you. When the sun runs high, you, you, you. Sometimes I feel a little satisfied. What a baby just reach me. I never, never, never think I with you. Easy lover, you got a hold on you, believe it. She's like no other. Before you know that you'll be on your knees. She's an easy lover. She'll break your heart, but you won't feel it. She's like no other. And I'm just trying to make you see. She's the kind of girl you dream of, dream of keeping hold of. You better forget it. You better forget it. You'll never get it. Cause she plays around and leave you, leave you and deceive you. You better forget it. I can't forget it, no. You'll never get it. Ooh, yeah. Now don't try to change it, just leave it, leave it. You're not the only one seeing, it's believing, it's the only way. You'll never know. She's an easy lover. She got a hold on you, believe it. She's like no other. Before you know that you'll be on your knees. She's an easy lover. She'll break your heart, but you won't feel it. She's like no other. And I'm just trying to make you see. You're the one that wants to hold her, hold her and control her. You better forget it. I can't forget it, no. You'll never get it. Cause she'll say that there's no other till she finds another. You better forget it. No, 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 no. No, you regret it. Now listen here. Now don't try to change it, just leave it, leave it. Get out the quick, 'cause seeing is believing. It's the only way. You'll never know. Uh-huh. Mr. Ritske Schellinge an electric guitar. Now don't try to change it, just leave it, leave it. You're not the only one seeing, it's believing, it's the only way. You'll never know. She's an easy lover. She got a hold on you, believe it. She's like no other. Know that you'll be on your knees. I'll be down on your knees. She's an easy lover. She'll take your heart, but you won't feel You it. won't feel it. She's like no other. And I'm just trying to make you see. Yeah, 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 Katie and left me a mule to ride. She caught Katie and left me a mule to ride. Well, my baby called her Katie, left me a mule to ride. The train pulled out and I could only hide. I'm crazy about her, that hot-headed woman of mine. Oh, I said, my man, my baby's long. Crack as she might, my baby she stole. I said, my man, my baby's long. Crack as she might, my baby she stole. Well, my baby, she is long. My baby, she is tall. Huh. She sleeps with her head in the kitchen, big feet's out in the hall. I'm crazy about her, that hot-headed woman of mine. Now I love my baby. She's so fine. I wish that you and me could see here sometime. You don't believe I love her or other. Look where I'm in. You don't believe what I'm saying. Look what a shape I'm in. Rûne Beatrixkes. Ja, dat minske hat it mei dy harmony. En minne as in seal, omdat de seal te lyts wie. Wat in moaie jûn. Mar no moatte we sjen dat we by it belestingkantoar komme. Ja, mar dat is ticht fansels. Sit it keapjûn ommers. No, dat is skater. Hey, go there, âld fel. Go ja. Hast du twa besite op English sjoen mei sinnebrillen en in jildkofferke? Sjoen en field, ja. Se rûnen my. Wêr binne se bleaun? Dy kant. Wêr binne Geartsje en Grytsje no, soest sizze? Ja, wy moatte Jake en Elwood fine, dy witte wol wêr't se sitte. En as it moat snije we derút. Hé, do dêr! Hasto twa swarte iezergriemen mei swarte boxers sjoen? Sjoen? Ja, wit je, wit. Hoi, jûn dêr. Jim binne te let. Wy wolle by jim de earsten. Jûn binne wy de lêsten. Dus sille jo even yn de oerhoarn moatte. Ik sei toch, hy docht út nei soenen. Ja, hearst, do bist flink. Mar de muzyk is moai, hè? No, it wie my efkes te lûd, dus ik bin krekt even efter dy doar stean gien. Ja, en troch dy doar bist útpikt. Tûke jonge do, hear. No, ik bin bliid datsto sa helder bist. Ja, ik ek, ja. Hé! Sa kin ik it earst mar. Ik moat in nûmer ha foar myn kompjûtersysteem. Ha jo ek twa mannen sjoen mei swarte oaren en sinnebrillen op? En in Samsonite'tsje. Dy binne tykald útsketten. Moai sa, krekt op tiid. En doe is er sniisd. Domme boeren efteroan klein. Ferrek. En dêrnei in keppel pluisterige froulju. Ferrek. En doe noch in hiel plysjekorps. Dan meie wy wol sjen hoe't dat beteart. Ho, ho, as dat in goed ôfrint foar Smoutstee. Kom op! Ja, wist mar, eenmaal net al die nûmers. Dit is it jild fan de belestingskuld op de kerk fan Smoutstee. Ja, wy hiene in rapport sein. Ris efkes sjen. 5 1 6 0 1 B. Van Bemmen. Ja, en fan Bloms. En fan beteljeproblemen. En fan opsjitte bliksem. As de hearen hjir dan even dit jier even tekenje wolle, dan is de skuld fan Smoutstee oan de kant. Fiif jier letter steane de saken der hiel oars foar. Kenau is wethâlder wurden en hat ûnder oaren wolwêzen yn har portefeuille. Teunis is dieltiidfutter en oprophúsmaster fan it Smoutstee. De Swalkster hat it takepakket fan Kenau en Teunis yn ôfklaaide foarm nei in tredde reorganisaasjeronde op freelance basis fan harren oernaam. Ferline jier is Amanda feroardiele fanwege fertsjustering fan har tabetroude fûnsen. Sy docht no acht jier marwei. Amanda har helpen binne der mei wurkstraffen foarwei kaam. Sy helpe no de nije foargonger fan de beweging, Minne. Hy hat in soad sukses by syn folgers mei in selsbetochte elektrisiteitsterapy. De band bestiet noch hieltiten en is tsjintwurdich it fêste begeliedingsorkest fan Gordon. By de lêste regionale weryndieling fan it provinsjale plysje-apparaat binne nije patrûljekoppels foarme. Yn guon gefallen wie dat foar de betreffende plysjemannen in útkomst om't se harren âlde maat wol sjitte koene. Rita hat de frituerpanne rillegau útset en is in persoanlike en saaklike relaasje oangien mei Eddy. Eddy hat it ympressariaat fan Minne oernaam en fersoarget no feesten en de ferhier fan ynstrumentaria en Rita docht de catering. Geartsje, Grytsje, Gonda, Gais, Greta, Gerda, Gaatske en Geeske binne allegearre troud. Fjouwer fan harren binne yn 'e tiid skieden en twa dêrfan binne op 'e nij troud. Mei mekoar hawwe sy 25 bern, dus se binne goed foar beide skoallen. Geartsje en Grytsje hawwe it kleaster mar koart fan binnen besjoen. Saakje is troud mei Jelke. Sy stiet no oan it haad fan in tal klups dy't harren talizze op 'e promoasje fan country. En fan western fansels. Jelke is sjef taap yn ien fan dy klups. De Good Old Boys spylje net mear en binne no in security squad ferbûn oan Saakje har holding. Elwood is, doe't syn tiid foar ûnderskate oertredings en misdriuwen der op siet, bewaker wurden yn 'e Marwei. Hy is no direkteur fan dizze ynrjochting. Neidat Jake op 'e nij nei trije jier út de bak kaam, is er netsjes troud mei Gabrielle, foarhinne Miss Gaasterlân Sleat. Se hawwe tegearre no fjouwer lytse bloeskes. I need to know you feel the same way too. And I'll be home, I'll be home soon. When I go away, I'll miss you, and I will be thinking of you every night and day. Just promise me you'll wait for me, 'cause I'll be saving all my love for you, and I will be home soon. Promise me you wait for me. I need to know you feel the same way too. And I'll be home, I'll be home soon. Minsken, hartstikke betanke foar jim kommen. En wa wit, oer twa jier binne wy der wer. Binne jimme der wer. Allegearre. Everybody. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Someone to love. Sweetheart to miss. Sweetheart to miss. Sugar to kiss. Sugar to kiss. I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, you, you. When my soul runs high, you, you. Sometimes I feel a little satisfied when I say the streets to me. I never, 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 never make it with you. Easy lover, she got a hold on you, believe it. She's like no other. Before you know it, you'll be on your knees. She's an easy lover. You won't feel it. She's like no other. And I'm just trying to make you see. She's the kind of girl you dream of, dream of keeping hold of. You better forget it. You'll never get it. 'Cause she plays around and leave you, leave you and deceive you. You better forget it. I can't forget it, no. You'll never get it. Ooh yeah. Now don't try to change it, just leave it, leave it. You're not the only one who's seeing it's believing it's the only way. You'll never know. She's an easy lover. She's got a hold on you, believe it. She's like no other. Before you know it, you'll be on your knees. She's an easy lover. listen here. Now don't try to change it, just leave it, leave it. You're not the only one to see it. Leaving is the only way. You'll never know. Aha. One more time, Rich Getsjallinge on the electric guitar. Now don't try to change it, just leave it, leave it. You're not the only one who see it, is believing it's the only way. You'll never know. She's an easy lover. She got a hold on you, believe it. She's like no other. Before you know it, you'll be on your knees. I'll be down on your knees. She's an easy lover. She'll take your heart by